iyo sultan pun iyo mak ragulah kami dek memandang sambah kamano ditibukan mak di sultan nang kolaju sambah taim pun kanan basamu condong nan candu kabing kudu mak batang sitawa disusuni tolonglah kami di panggung barang kok gawa di ampun kalilawa di pulau rimbang mak anak rusuh mati tetapi kok gawa mak tolong ditimbang kok dosu ampunan labi usana penanga kasadolah indak basibak je basisia indak painggo je babante dari ujung lebih ke pangka sadaran singalang je marapi mak sangka singkarak je meninjau mak dua nantiku larih nendu tarwih karantau ke pesisi kasinan sambah tahimpun usana penanga nan kami cintoi ikolah kami dari grup Saluang Rabab Pitunang akan menaruhkan cerita Rabab dan diceritakan oleh Kakanda Chandra Sikumbang, anak sasian dari almarhum Pirin Asmara. Cerita iku banamu rumah sudah laki tabuang ba abana sadiahnya kisah kurusana marilah sama-sama kita doakan nak lupa kami untuk memperkenalkan nomor HP beliau adalah dan bisa dosa nak hubungi mulah sama-sama kita dengarkan dari Kakanda Chandra Sikumbang. Nomor HP 08 balik 65 sampai 7 3335. Biar dirantau biar kampung itu nomor. Biar dirantau atau di kampung dan nomor HP tetap itu idon sana. Jangan lupa kalau dirantau awak itu juo bongi. Beko di kampung itu juo jangan dibeda-bedakan sana. Beko masuk ke tempat lain. Baiklah sana penangakan kasadolahnya. Rumah sudah laki tabuang. Yo sabana sadiah cerita ko sana. Marilah sama-sama kita dengarkan.
walunamu awak kata jadi rupoi kodonai naninya malah si muslim kini kalau dietong pulau wadaninya lai mengalir elok pekan baru tapi lagak jarang pulang ke Bukit Tinggi baai kok jarang pulang ke Bukit Tinggi lah dapet kawayo barito kawan-kawan alamayawi lekawin matambu jobu Nelly itu kabar walayo barito tapi naninyo malah si muslim samanjak terjadi rupa itu ndaknya sangko dole malah kacuiko nan terjadi ndaknya kana dole si emi coapu dulu elo coapu murah rasaki lanyo wali noto si emi walaupun noto indah oto kontan oto karidit malahnya ambilkan tapi dek untung tekadi alah dek malang tak bisa kaditulak muju tak dapet kadirai kode aruk dulu malah kanan elok mas sampai karidit oto tak bawa ye itu malah kini kok dietong naninyo malah si muslim ado hari suatu hari kironyo pulang ke Bukit Tinggi satu tibu malahnya di rumah kironyo malah si muslim apa carito nanyo pawe ado katonyo pas sampai kau duduk sekali malah di kursi tangan terampai ate mejanya imbau sekali si emiku odek kandrong dengan kamu lah segala buk batang segala buk tumbuhnya jale tapi jalan agak kamari lah emi duduk adona batin udah laikan dia kiranya walau itulah masuk 3 bulan otoko manunggak tak ada bayi malah di si muslim onyo bari tahu dah ke si emi odek kandung danga kamu lah malam mana dia tiba diamu baa malangnya di badan udah tatangko oto di bangkinang tolonglah piti panabi oto boleh nak sana badan awak di sampai dah tetangko itu nentaknya malainya si emi mangkok tetangko di oto di bangkinang membawa bawang putih dari pakan baru di ayo nak ada malah udah pikir layale piti nak ada toko malah habis lo kontraknya kari di oto ala tibo dia ala piti kadang cari ba acara yo mencari piti lailang pangana ba
Kini ambo tanya mana wala kemi sayang di otomi atau sayang di piti atau sayang yuda ke arato boleh sayang di arato carilah piti panabi yang otot di kandungi cari piti kama piti dan salang dan hutan orang tak bisa dan teridin ubayi dua baitu bana kato siemi toko kontak di pasar tu lah bilo kontak lah kato inyo lah jale toko kadiambi orang kini mana bioto piti kadi minta kama piti kami cari ba itu kato dari siemi bertambah berang si mustadi kiranya di dalam rupa itu tabayang-bayang malah nalamu-lamu tekana-kana dia anaknya tabayang elok si muslim tabayang rasaki mansojoinyo tapi kok dikana buruknya rupa iko namu mambuang alius mandetrene kini baik itulah demi kini ko ambo bare tahu kok piti ko indak karape jalannya bisa ambo carian boleh dapet piti demi mandanga kato rupa itu tolong jalekan di badanu karena lain pada bautang ke kawan-kawan tolong gadekan rumah ka bangsa ngajo mangar magadang mika diuni gadekan rumah ka bang tantu piti bisa rapi biar diuni rumah ketek sementara dikontrak rumah lain no di pada mau ni wala rumah gadang elok gadenkan malah rumah ko tentu bisa rapek pitinya mangga dicari mana rumah gadang mangga dinte mana rumah iko mangala di siko lamu-lamu tinggal rancak dikontrak saja rumah kete opa depannya mi mencari piti digadekan saja rumah nangko boleh dapet piti panabioto di mandanga wala sarupoi
itu naninya malah anak kandungnya kiranya pandai mengecek berkata upiak sapriani anak kata sirani kok rumah lo labu nang kadi gadekan kau nak rumah kau dapat kau nak ambil rebu baitu mana katanya ayam bodoh lu ambil rumah kau nak untuk jual rebu katanya untuk ambuni sampai mati buai sampai berang lo malas siali Usman pandai lo pajak kacik kau mengecek baru kini malah gadang badannya lo pandai lo berkata nak bukan baitu mana katanya menjawab sekali Ali Usman kalau sayang malah emi karena emi biar upai dari siko tapi kok sayang emi kamu gadeka rumah cabai lauto mandanga kato rupo itu kiranya malah si emi tu onde udara kamu lah berpikir lambu seminggu kini ayu oleh mi dipikirannya sasak tari malah dia Ali Usman nananggo jangan disasak you berpikir ambo seminggu kini boleh dapat binti kata emi katanya nak barangan do kecambo kecewa saja nama sampaikan itu mana kecuali Usman Nyotari turun dari rumah tu tinggal emi jo anaknya anak kato emi tadi pada sobang ayo dai kawan ko iko tuane dalam pangana sasalan tibo di badan diri baitu warna malah badaninya kama lewat kabayo kamano lewat kamanompang baitu pangana malah di badannya pokok joana awak bayo anak kete baru bantu iko kama lewat kawat tenggang calik kali Usman nyomai sesopulo tuan indah di sinan malah di palamu abiari babilang pakan abi pakan batambayu laduo pakan malah sesudah itu datang babali Ali Usman tapi mana tibu jambu siang satu tibu di rumah tuemi baru pulang dari pasar nyawaco assalamualaikum waalaikumsalam kata emi ala tibu di ate rumah la duduk ate kurisi tangan tarampe ate meja
kata semi tadi indak wanaro kopi hulo tedingin punadonya saranjunya ambil saja air tedingin talatak di atas meja kata darinya Ali Usman dan salamu iko gak lain bantu dipandangi kini ko dangala diemi ala ko dapik piti nama cari satu disabi rupo itu danga diudah sabananya kalau ciko dah kata jadi ko rumah nangka digadaikan tentu di male kami tinggal pikir diudah sabananya menjawe sekali malah keteko anak kandungnya iyo panamu pie Sapriani rani panggilan anak kandung ambo nak kemanjua rumah do katanya rumah dibuat ayang untuk ambo ndak untuk gadai do katanya ndak untuk jual do pak katorani satu disabi apa itu onaninya malah kini ko Sapriani lalinca pulo mangecek laberang mande malah Ali Usman satu laberang mande Ali Usman suara pun kareju naninya si Ali Usman bekoreng tanpa pajak kacik ko satu loinya mangecek satu disabi kawa tanpa dek takwi anak kandung malah kekane tanpa dek mande pula kare pulo keceknya onde nak kandung Sapriani jan satu lopiak mengecek iko rusen gadang ngopiak katoinya ndak nangketek buka disabi urusan ambu malah apa yo bukini danga kemana rupa itu kiranya bertambah berang dua Wali Usman lanya merah matonya rake upiak Sapriani labang retang tagak kama nampaknya lari sekali turun di lari sekali nyoturi malah dibunyo katwenyo tentu kamang aja kironyo nampak malah dinak kandung calik kabalakang petambah lari yuo malah Sapriani lari dari rumah tu nak nyebari tahu ke mana saja antadi mah kata jangan boleh nang kata jadi baitu wana sekutiko naninyo yemi tadi bajadi tangkayo Ali Usman piti ayu boleh nang kadi cari piti ayu boleh nang kadi japi janambo yu dikicu janambo yu ditipu-tipu ambola tahu sabananya nanawa kini lama hijau ambo baal kok cuy itu kata emi mangkok cuy ko kata ambo adona lain menyampaikan pati udah lah jarang pulang udal kironyo kawin batang sudah kawin batanggu pak namu malah upi malah sineli urang tu guru SMP maja di Pangkalan kini ko ambo dikicoyo ambo dak suko dolai bantu eko baitu mana kata siemi batambah paninyo Ali Usman kurang aja kurang mengerti na lain-lain kulo nama sabui jadi sabananya mi bahas sabananya kok ditabi toko apa indah itu mana katanya jen tabi to yuole nang kau dasawi otoko tatangan kok dibu Neli dai jana lain yuo nambah baco jadi tangka bagi kironyo malah sari tu anak nak tantu
dolai kamapai nyo nak nyepikian anak tadi malang dak rang ape dona onani latula depene kadiraya kironya malang malah tibonya dinak kandang baatan lo malang anak kandang balangga dialang kadang baling tadinya lari di jalan kadang balangga anak kandangnya tapalan yang kabalik jalan di kok dietong deinyo anak kandung tu antale sadar anta indah anta leidui anta mati kok kiranya ubiak sapiani anak kandung di mana kini kiranya malah anak kandungku memuju bana hari Jumat urang pulang dari musaji tekajui urang mencari ndak ada orang do nama nolong nyetolong saja nyemae di Pak Haji Tuan dek nampak malah dia Pak Tuan nak bagolek di balik jalan sabantu orang lalu kopak ramanya dukuang anak turi Pak Haji malah panu baju di darah Olio bawa ke rumah sakit kiranya malah joto dia bawa ke rumah sakit oh satunya baru bek di rumah sakit dek lemu jua dia nak kandang tu bek laki inyolah sadar oh kira ndak nak lain saja nak luko tangannya kaki saja luko dia kepalanya pun kaneyu tapi ndak lupa rasa piani tangannya kaki lukoyu panu baju paji kanerara de ibu liu mencari le ube malah anak kandung tu di sadar nak lama sawakat itu atau risiko inyo tinggal itu katorotor atau bawa pulang pak katanya kini ba itulah di dokter dek inyo lain nak parawan biar bawa inyo pulang ba itu kata Pak Haji ubek lah bayi inyo bawa pulang dek inyo apa turang pai pulang nyo bawa pulau saja leka rumahnya di rumah Pak Haji nak kandang tu dia Presiden di Bangkaulu balai kapal tangalawi tinggal sadang di sini dulu di sabit muslim di pakan lawar uret rene
nyo kalau dietong ala do waluko ala maoto nyo waliko di semala sakutiko narodana nyo bali loto pribadi malam untuk jalan ke itu kolai barasa balaku kolai pinta nang kamulia rasaki mainda wa pintu ini ceko lada katonyo masih muslim ambo pulang ke kampung ke Bukit Tinggi ambo menjapi anak dulu dah katonyo oh kalau itu kato si muslim dak ba diudah do kato abas pun di bekato malah jam 10 siang tentu sorenya kabarangke rundian sudah etong selesai de untang malah teka dia lah kiranya hari sari itu naninya malah si muslim papaso naik otonya malah dari Pekanbaru ke Bukit Tinggi iyo to Tambangan naik bus dari Pekanbaru menuju ke Bukit Tinggi tapi mana malari kemio sore hari sore pada sanjo itu nangka dietong tapi hari jalimu sanjo naninya malah kini si muslim dah siapnya kawarangke menjapi anak pulang ke kampung baitu anak aku dihitung tagak-tagak di tepi jalan satu iyo dapat malah pangana rupa itu nak lamunya tagak tapi jalan lalu lauto merah sari ni lalu oto merah sari lah nampak dari jauh tempat diambil oto baranti nyo tahu mana malah kiranya di si muslim ketua tu pasal bawah banyak orang oto tahu dehnya di oto baranti nyola naik satu naik malah si muslim lah jalan oto dari sini lalape malah di simpang panam oto batang malah kancang yuhu dan kadang lari 80 dan kadang osami dan kuhu adoju lari sarati nambah buka kasih karatang nama dan tengkarekel yang gua itu analah kopi etong bantu lah kucang lah lapis sanjo sabantu balik digati gua itu mana oto balari indah di jalan lari palamu de oto kola merah sari di mana oto lah kabaranti baranti oto dirangki yang sinan malah oto baranti penumpang turun dari oto tentu masuk ke kadenasi nalapa bawa makan nanawi minum lagi tak lama malah ditingki yang oto tu tentu kabarangke penumpang tentu kapai lah dibayi nasi kesadonyo oto barangke dari sinan menuju ke Bukit Tinggi tentu hari badarok malam hari malam semalam itu mato naninda namu lalo di malam mato namu lalo
bukit tinggi jauh setengah nama surat di bukit tentulah turun malainya si muslim di bukit tinggi sioto nak kabawaye orang tahu mana adanya tak donya minta malah di supir malah si otonya atong kos di sitokan nak taluk do kama minta tak turun saja nyo di bukit tinggi di kiranya malah si muslim tadinya cari tampe makanan minum pagi sarapan pagi lah kanamonyo masuk ke kadai lontong satu tibu di kadai lontongnya duduk sekali di kursi satunya duduk di kursi nya minta lontong karang kadai lontong satunya minta malah karang kadai tentunya varian di rang kadai nangkung mencari ete kade lontong tak kaji ete mencari muslim